Teman-teman, berjumpa lagi bersama Habibi Ahmad Channel. Wow, di sini indah sekali teman-teman. Indah sekali teman-teman di sini. Wow. Lalu kita mulai mencari lagi, ada apa ya? Wow, ada boneka Squid Game teman-teman. Wow, sama topeng ondel-ondel teman-teman. Wow, dia berdua teman-teman. Wow, lalu kita cari lagi, ada apa ya? Wow, ada ada Upin Ipin teman-teman. Wow, ada Upin Ipin teman-teman. Yang satu baki peci, yang satunya lagi botak teman-teman. Wow, wow, ada ondel-ondel pocong teman-teman. Wow, seram sekali teman-teman. Wow, kita taruh lagi di sini. Kita cari lagi ada apa ya teman-teman. Ayo kita cari. Wow, ada ondel-ondel teman-teman. Wow, ada ondel-ondel teman-teman. Wow, ada yang cowok sama cewek teman-teman. Wow. Oh, kita cari lagi. Ada apa ya teman-teman? Wow, ada boneka boba teman-teman. Wow, ada dua teman-teman. Wow, yang satu rasa coklat, yang satu rasa vanila. Ayo kita cari lagi ada apa ya? Wow, ada tayo teman-teman, ada banyak teman-teman. Yang satu kuning, hijau, biru, sama merah teman-teman. Ada 4 teman-teman, banyak sekali teman-teman. Wow. Nah, kita kumpulkan di sini, kita taruh teman-teman. Wow. Nah, kita berjalan di sini. Ayo kita mulai mencari lagi ada apa ya teman-teman? Kita mencari. Wow, ada Pop-It kuda poni, sama Pop-It katak, sama Pop-It kupu-kupu, sama Pop-It penjaga Squid Game teman-teman. Wow, penjaga Pop-It Squid Game penjaganya teman-teman. Wow, dadah teman-teman, jangan lupa subscribe dan ditonton ya, sama jangan lupa di like ya teman-teman. Dadah.